Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa uqankichkan wawqillakuna pallaykuna. Dirikicha kanuchkanchik rimarininchik nisqan programanchikwan kunan viernes 13 septiembre killa punchawkunapas apurawchallamanña ma illakuykullachkan riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Ña riki 13ña paqarinqa 14ña chan 15ña. Ah, septiembre killapas chawpi wataykamunqaña, digo chawpi killaykamunqaña. Ah, chaymantaqa octubre, noviembre, octubreña, noviembreña. Ah, bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, willakuyman ya yaykullasunchik apurawllaman. Sapa punchaw maynalla nina rawraymanta rimay imañach kayqa. Runachu lukuyarun, lliwchatachu kañarun, chaychiki nin riki. Aw, chuya qillqapiqa último punchawkunapiqa ancha sasachakuymi kanqa. Mana chiqaptapuniqa riki aw, hukchu huchayuq aw, kunan qawachkanchik, por ejemplo, kay tanto nina rawray. Runa riki aw, runa hina llaqtapura, hina llaqtapi kaq, ni huk law runakunapaschu. Mana guerrachu, mana invasionchu, nada, hina kiki llaqta runa. Kañaykun, runakuna wañuy, llapa wasikuna kañay, llapa chakrakuna, purun uywachakuna kañay. Ay, vida, ah, kay Vilcashuaman lawpi manaña amachayta atispanku comunerokunapas ayqikunkuña. Huk yariki rupachiqnin, llaqta runañataq riki ama rupawananchikpaq amachamusunchik, amachaqrinku, atinkuchu, vencerachikunku y ayqinkuña kanpas. Imaynanpi nina ninata waklaman wayra pukuchkan, muyurirachimun, ari chaynam wayraqa riki atisqanmanmiki wayraqa pukun. Y chay pukusqanman hinañataq ninañataq purichakun riki kay lawman wak lawmanpas. Hayka hectareataña wak ruparullanpas achka punchawña. Pinukuna, titankas, purun sachakuna, ichukuna. Bomberokuna hamuchun, manas atinchu bomberokunapas amachayta, bomberokunaq chaytaq chayarunkuñasá kay Huamangamanta, atinkuchu. Icamanta, Arequipamanta hamuchunku bomberokuna nichkankuña, bueno. Chaynam kachkan kay Ayacucho llaqtapi, Ayacucho llaqtapi, kay región Ayacucho nisqanpi, qaninpa Chiarapi, Vinchos chaypi kañakuy kachkan, pero mana kay hatun kañakuy kanchu. Taksakunalla antes kañakuy, pero Vilcashuamán, Quispe llaqta, kañakuy, kañakuy wawqillaykuna pallaykuna. Igual, gobierno regional riki nin, ya. Kunanqa ñam chayrachinikuña brigadata, brigada pasanña riki amachanankupaq desde la subgerencia de defensa civil. Chay nina rawrayta kay distrito Vischongo, provincia Vilcashuamán nisqanpi amachanankupaq, chaynataq kay Chuschi lawpipas, kay Quispe llaqta lawpi, kay provincia Cangallo, chaykunaman defensa civil ña pasan, defensa del gobierno regional, pero chayqa riki qallaykuptillanmi lluqsinan karqa riki, amacharunqaku nispa suyapayarqaku riki. Chaynataq Ejército Peruano, Segunda Brigada Infantería, Compañía de Bomberos número 63, Compañía de Bomberos 222 Salvador San Juan, Dirección Concentrada Desconcentrada INDECI, Subgerente Defensa Civil, bueno, Chayraq pawarinku achka runa comunidad manaña atinñachu kunanqa. Paykunaña amachachkanku kay nina rawrayta. Ojalá kunan atiuspaqa paqarinpa amacharunmankuña riki hayka punchawñataq nina rawray Vilcashuamanpi. Runa llaqta runalla chay kañaykun riki. Kusisqachun chay llaqta runa chay kañakuykuspan lliw llapi imatapas kañaykuspan kachkan. Ay, imayna chay runa. Ay, vida. Mana chayllachu nina rawrayqa, huklaw nina rawraykunamanta rimarisunyá, pero hina kay Perú suyumanta. Amazonas, Amazonas lawpipas nina rawraysi riki mana amachay ati. Yunka sachakuna trupakuchkan, yunka sachata. Amazonas, norte lawpi kachkan Amazonas rikaw. Tinsi periodista rikaw, Canal Nacionalmanta rin waklawman, a ver, reportajeta ruwasaq, reportasaq. Hawan hinaspansi reportaj waqakunña kanpas. Waqakun. Mana kayman estado hamunchu yanapaq nispa. Imananqam, esa es la impotencia ninchik misti rimaypa, esa es la impotencia pues. Imanasunma wawqillaykuna pallaykuna, a ver, kay ninarawa venceraptinchikqa waqayllaña atipan hasta periodistatapas waqay hapir reporterota. Sitios arqueológicos nisqanmanpas hayparunsi Amazonas lawpi. Chaysi mañachkanku riki kay Amazonas lawmanpas richun ya ejército, amachamuchun ejércitotaña mañachkanku. Ari chay pasaron riki kay tayta Luis Luque. Urgente, bueno, chay Canal Nacionalman chay chayarun riki. Urgente nispa mañakun. Bombero, Estado pawamuchun kay nina rawray amachananpaq. Sapa punchaw kay nina rawraymanta rimay. Llakiypaq yawarnila llakiypaq. Kachkan pasakuchkan. Mana chayllachu, armasta yapasunchik kunan Loreto lawmanta rima Amazonas, Amazonasmanta. Kunanñataq Huánuco, Huánucopipas wawqillaykuna pallaykuna ña achka punchawña, kimsa punchaw, kunan tawa punchawña nina rawrakun, tawa punchawpiqa maynachatachik puririkuspan rupan. Hayka hectárea chakrataya rupallanpas Huánuco lawpipas. Maqtacha kañakuy chaypi wakpi. Yaqa kamachisqa hinaña kaynachkas kañanakuchkaspa kayna venenanakuchkaspa chika runa tukunqa. Tanqa kaypi ninchik kayna llaqta puralla kañanakuchkanchik mana huklawmanta hamuqchu. Runa wañuchkanña kañaymanta o kañaymanta. Ar hukpas nina rawray, incendio forestal, más de 6 muertos, suqtañas wañurun kay nina rawrayman, kay Perú suyunchikpi. Más de 3300 hectáreas nisqantaña ruparon, según tupusqankuman hina. Suqta wañukuy wawqillaykuna pallaykuna. Suqtata hukta kay nada Chiara lawpi. Y chay pichqaqa may lawkunapiya wañun. ¿Ves? Wañuyniyuq kachkay nina rawray. Misti rimaypi niranchik pérdidas humanas. Mana chay pérdidas materiales nisqallanchu. Wawqillaykuna pallaykuna runakunapas wañun. Sachakunapas tukun, urpichakuna, purun uywachakuna, purun uruchakuna rupasqa. Punta imapas kaqkuna, nisun punta sachakuna. Chay reforestasqanku, chay pinowan eucaliptowan reforestasqanku igual rupaspa tukun. Más de 3300 chaynalla, pero kay Perú suyupiqa 3300 waka. Boliviapi manchakuypaqa. Hayka nisqami casi 3 millones de mamallay. Mama. Mayna chakrata chay rupan aw. Kaypitaq qhawarisunchik, kaypi kachkan huk mapa, ahí está mapa de incendios. Chile lawman, uray lawman, Chilepipas kañakuyuq kachkan, pero wak uray lawman, Chilemanta mas uraymanqa mana kanchu, porque wakmanqa chiri, chiripi mana kañaptinkupas peganchu. Pero kaypi qhawasunchik aqaya yana, wak yanachakunqanaqa qusniya qhitya. Puyu, qusni puyu nisunchik, qusni puyu. Kaypi chaypi wakpi pukachakunata rikuchik, ansay chaysapa pukachamiki nina rawray, maypi kakuchkan mas kay Amazonas nisqami kaypi, kay chawpipi. Linda entre Brasil, Perú y Bolivia. Kay pukay, pukay, sapa kay puntucham huk nina rawray riki. Kaya kay Chile lawpipas, costapipas, kay chaypi wakpi kay costapi, ya. Norte, lliwchapi, Colombia, Ecuador, mana mayqin llaqtapas kay Sudamérica nisqanpi iskapanchu, pero masqa kachkan kay Perú, Bolivia y Brasil. Ayta kaqaya República Dominicana nisqanpis kachkan huk pukacha, nortepipas kachkan pukacha, kay América Central ninku chaypis kaypi kachkan pukachakuna, pero taksachakunalla, taksacha uchuy taksachakuna. Pero mas pukay pukayqa kay yunkanchikpiya kay. Kayman derecho risunchik waka nin inti qispimuna lawman anchay. Nina rawray kaqay hasta yanay yanayraq kachkan. Aw, qhitya. Entonces kaykunata, kay tupukunata ruraykamunku yachananchikpaq, qhawananchikpaq, amaya kallakusunchu. Wawqichakuna, panichakuna, amaya. Kaynakunata qhawaspa ichallapas wanaswan, pero manaya wanay kanchu, astawanraqya kañakuymanta runa ima niswantaq wañuchkanña o munakuchkan kañakuyta, no sé. Imaynan pachata niswanpas kayta, porque runaya kayta rurachkan manaya riki kikillanmantachu, o extraterrestrechu, guerrachu, mana. Hayka runata kañakuyman ocupakunqa kay Ayacuchon kay Vía Los Libertadores lluqsispalla ranchamanta Ayacucho chaypi wakpi monto montón chaypi wakpi kañachakusqa kata sutilla yanacha wak chimpakuna wak campanayuq chaypis waklaq waqta rupasqa chaypi wakpi yapachkanku mas qusnita mas puyuta chay qhitya puyuta. Ñaqaqa yaqalla wichirimunpas wawqillaykuna pallaykuna ñaqa chisinkuyta yaqa wichirimunpas. Pero según Senami wawqillaykuna pallaykuna kay norte lawtaqa ñas para wichikachachkanña chayqa amacharunqaya. Ojalá chay para riki chayarimun kay lawmanpas porque qayna punchaw waklawta tumpata parakachasqa wak Amazonas chaykunapi nina rawraytaqa amacharunchá. Loreto chay Loreto Norte chay kaqkunataqa paraqa amacharullanchá. Chaymanqa ña parakachachkanña, ojalá formal para kanman kaymanpas ñaqa huk iskayta sutukachamuchkarqama para, pero ichaqa mana nisyuchu, porque chay anchata parachaykamun hinaspaqa chasñucharullanmanma. Chasñucharullanmanma. A ver kaypi, a ver si tenemos algún reporte más. A ver, aceptaykusunña. Ahora sí. A ver si tenemos más información kay willakuymanta. Wakiq llaqta runakunaqa hasta mochilapiñas yakutapas apanku chay ninaman chaqchunankupaq. Pero hatun ninataqa manaya hasta y chay mochila yakupas amachaykullanchu, manay chasñuykullanchu, mana wawqillay. Kaqaya Kuelak, Cavernas de Quiotac chay centros arqueológicos chaymanpas hayparqarinsi. Chaypi nichkan, chaypi kachkan sarcófagos, o sea, chay punta abuelokunapa chay aya, chay pampanakusqanku kachkan, chaytas qunqaytapas nina hayparuspaqa ruparunqa, hinatin chay tukurunqa wawqillaykuna palaykuna. Suqta, hasta jueves punchawkama, suqta wañukuy, más de 3.300 hectáreas. 20 regiones del país, o sea, llapachallan kay Perú suyupi mana mayqinpis escapanchu. 20 regiones nisqanmi. Kunan watas nishu nishu, a ver, haykañataq kachkan 173 emergencias. 6 fallecidos, 59 heridos, mamalla yaqa suqta chunkañas kirisqakunapas nina hayparun. Wakiqtaq qiparachin rikaw. 1634 damnificados, imañan damnificado mana wasiyuq. Qhipallanku, mana imayuq. Arwañukuy maykunapis, según Cohen, chaypi riki coordinador de Cohen, aw rimarin, tayta Martín del Castillo Merino. Ayacuchupis iskay wañurun, o sea kay región Ayacuchupi. San Martinpis huk, Ancashpi iskay. Y Lambayequepi huk, Ayacuchupi iskay, Ancashpi iskay, chaywan tawaña. San Martinpi huk, chaywan pichqa, Lambayequepi huk, chaywanqa suqta. A ver, mayqin llaqtas kachkunan chayman chayasunchik, pero kaypinchik se han perdido más de 1.370 hectáreas de cultivo. Tarpuna chakrakunapas ruparon 1300 masnin. Purun chakrakuna nisunchu, purun allpakunapi sachampas imanpas chayta ruparon. 1100 ya, 1100 chaywanchiki yupasqaqa riki llapan 2000, ya 3000, yaqa 3000. Chaynata nichkan, se ha perdido más de 1997 hectáreas de árboles, tierra, tukuy natural, o sea, chaypi puntamanta kaq ya. 1536 hectáreas afectadas, mallay mama. 302 animales, mamallay mama, 302 uywachakunapas wañun. 3000 uywakuna sasachakuypi wakiqtas qasparun. Torotapas, caballotapas, allquchakunatapas, ovejachakunatapas qasparun. Yaqa 4000 kachkan qaspasqa ninapaq haypasqan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynatam rimarin tayta Martín del Castillo Merino, jefe de Cohen. Mana chayllachu. A ver, maykunapis chay nina justo chayta rimananchik karqa, ¿no? Kayta mejor churaykusunchik. O mejor kayta churaykusunchik puntataqa. Copiar, copiamos, kay waqtachanman churaykusunchik. Ah, ahí está. Muertos por incendio, nichka, según Centro de Operaciones de Emergencia Nacional COEN. COERñataqmi Centro de Operaciones de Emergencia Regional, nisqa, ¿no? Chayman churayku. Kunanñataq qhawarisunchik maykunapis chay nisyu ninarawray. Ahí está. Kay mapachata qhawaykusun, chaymanta taksayachisunchik, amaschata chinkaykachisun, ¿no? Ahí creo, no falta chanraq. Ahí está, ahí, ahora sí. Chay llapan. Cuscopi 31 ninarawray. O sea, chaypi wakpi qallarirun 31 hawaqpi. Huancavelicapi 21 ninawan kañanakuy, nina rawrachiy. O sea, 21 llaqtakunapichu, chakrakunapichu, maylawkunapi chay pegarachinku riki. Huánuco 17. Cajamarca 14 hawaqpi, Ucayalipi 11 hawaqpi, kay Ayacuchopi asllapi kachkasqanchik, 9 hawaqpi, wawqillaykuna 9 hawaqpi. Kunankunallachusmi chay chunkaramunqa. La Libertad nisqanpi 9 hawaqpi, Punopipas 9 hawaqpi, Limapipas 8 hawaqpi. Lima 8 hawaq, Apurímac 8 hawaq, Pasco 7 hawaqpi, Ancash, Ancashpi 6 hawaqllapi, pero allin gravekuna porque wakmantapas chayamuchkanmiki iskaymi runa wañun nispa rikaw. Moquegua 5 hawaqpi, Piura 5 hawaqpi, Arequipa 4 hawaqpi, Tacna 3 hawaqpi, Madre Dios 3 hawaqpi, Junín, Amazonas, San Martín 1 hawaqpi rikaw, maypi chay ruparun, pero aunque 1 hawallapi kaspapas ancha nisyu rawrachiya nina rawray anchaynapata niswanchik rikaw. Chaymi chay reporte wawqillaykuna paykuna kunan punchawkama. Entonces, yunka wawqiykunata panchikunata niswanchik amaya chay kañayman yaykuychikchu. Mana necesariochu kañanakuy o pitaq obligasuchkan kañay nispa. Runaya chayllaman laqakuykun rikaw. Ari, wawqichallaykuna panchallaykuna chaqayariki rimarinchik riki kay nina rawraykunamanta. A ver, kaypi kachkanraqchu huk rimari. Ah, bueno, kaykamallam nina rawray chaymanta huk rimayñam riki. Mamallay, mama imatataq ruwaruni apakusqanchus. Mas nina rawraymanta tukupananchikpaq kaypi ñachkanchik Distrito Acos de provincia Acomayo, 200 hectáreas chaynata riki ruparun wawqillaykuna pallaykuna chayta ninku riki pérdidas daños económicos nispa rikaw. A pesar karqa protocolos, promesas, chaypipas chayna kachkan. A ver, chaymanta maylawmantaq ñaka ñakayta amacharunku nichkanmi kaw. Ah, bueno, kay partikama kaymanta riki rimariykullanchik wawqichallay panchallay. Kachkanra rikaw waka Lambayeque lawpis mama María Mayana Manayay pay wañukunman kasqa. Ah, chaymanta a ver nichkantaq nin autoridades civiles militares qhawarinkus helicópterowan chay Inka wasi nisqanta. A ver, más chayllaña, chayllaña kay rimariy kay nina rawraymanta. Bien, con ichaqa riki kay nina rawraymanta tukupaykulanchik. Pero a ver imaraqtaq kachkan, bueno, a ver huk rimayman yaykunanchikpaq. Horapas apurawllamaña wawqillaykuna pallaykuna horapas apurawchallamaña yaykullachkan mamallay mama 9 de la noche. 9:03 de la noche ña. Yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna mana ancha para kachkanchu, usiaron desde ripukusqanmanta kunankama. Hinaptinmi riki mana yakupas kanñachu kay Amazonas mayupi nichkanku, desde Loreto lawmanta, Loreto riki chay Amazonas mayu chay chawpinta chay llaqtata pasan. Riki paykuna kawsanku kay yakullawan. Chaysi kay yaku riki chakichkan wak Amazonas lawpi chay nichkanku a presidencia del Consejo de Ministros nisqanta kachun ya estado de emergencia a kimsa killa. Kimsa killa estado de emergencia wawqillaykuna pallaykuna mañachkanku mana parasqan kas mana para chayasqan rayku mana yakukuna mayukuna anchachu rinku. Pero chaynaqa imaynataq wak lawpi kachkan chaysi riki nichkanku estado de emergenciaman churasun nispa pero nichkarqanchik. Chay estado de emergencia nispa churaptinkuchu pararamunqa mal aportacionniyuq karunqa no sé. Bueno, imata piensankupas chay estado de emergencia churanku tachu mayukunata limpiaykarinqakupas. Chayna kaptinqa allinya ñuqamantaqa riki mayuta limpiaykuptinkuqa descolmatación nisqanta riki. Mas rimari riki wawqichalay panchalay mas rimari chaynaqa. May maykuninchikchu kay Loreto, Loreto. Loreto lawmanta rimarinchik. Wawqichallay panichallay. Pero uklakunapis nina rawrayqa kachkanyá. Yunka sachakunataya rupachkan wak Amazonas wak norte lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien. Bien, wawqichallay panichallay. Nichkanku riki llaqta runakuna urgentia kachun yanapakuy nispa rikaw. Bien, wawqichallay panchallay ma rimari ma rimari kay programallanchikpi. Ojalá paraykamullanmanña wawqillaykuna pallaykuna riparata necesitachkanchikña tarpukunanchikpaq. Pukyuchakunapas chakirqari hinaptin chaywan riki aunque sea huñuspapas huchachispapas parquchaykunanchikpaq riki paqwaytam ripukusqanmanta chayarimunchu piñakurun paqwaychata. Kunan tumpata ñama puyukachamuchkanña ojalá riki iskaparamullanman wawqichalay panchallay parakuna. Pero nichkankutaq qitiaparan paranqa nispataq chay lluvia ácida nisqan mallay mama. Pero chay qitiallaqa mana afectawasunchu. Pero hamukuchkansi riki más fuerte parakuna lluvia de ácida nisqa. Bien, chaynataq riki tayta Alberto Fujimori yachasqanchik hina riki wañukun, pero paymanta kachkan rimay astawan abogadontakama riki wawqillaykuna. Abogadonsi riki chay kamaschalla yachaspan porque pay siempre kachkarqa kuska kuskalla imapaqpas riki ima rimarinanpaqpas hinaptinsi kamas wañukuptillan pay publicaykurunman kasqa riki Alberto Fujimori wañukunñam nispa chaymanta qhipataña riki manaña tapayta atispan Keiko publicarqa paysi puntata publicarun kasqa kay tayta abogado. Chaymi riki seguramente Keiko piñakurqa imapaq publicarunki familian publicanaykuqa imata nispa qaqchaymarqa hinaptin ahí mismolla borraykusqa chay publicasqanta chay publicación nirqa riki Alberto Fujimori wañukun nispa riki. Seguramente mana yachayta yachayta yachay huwayninchikta munarakuchu, pakayta munarqaku seguramente wañukusqanta. Pero en fin, ña riki pay publicaramuptin manan tapayta atispan Keikopas ña publicaykurqaña chaymantaqa riqsisqaña riki aw. Pero pay riki nin, arí, ñuqam puntata publicaykurqani, chaymi qaqcharuwaptin imapaq publicarunki nispa niwaptin borraykuniña chay publicasqayta, pampachaykuwachunkuyá, pampachaykuwaychikyá nispa riki nin wawqillaykuna pallaykuna abogado de tayta Alberto Fujimori. Yachasqanchik riki na juiciotami apachkan riki hinallam kachkan chay juicio riki abogadon kan chayraykumiki. Chaymantataq pay riki nin, a ver kaypi asumo la responsabilidad nichkan riki tayta Elio Riera, chaymi kasqa abogado. Chaymanta riki nin ñas abogadotapas bueno, Alberto Fujimori wañukunña kunanqa mana necesitaykiñachu nispa niykullanku. Publicasqanmantas piñarukunku, qampa huchaykipi pakayta atinikuchu nispa pakananku karqa seguramente Fujimori wañukusqanta. Pero kunanqa lliw yachasqaña, lliw runapa yachasqanña. Pero ichaqa manaña pay Fujimorismopa aboganñachu, abogadonñachu, tayta Alberto Fujimori abogadonñachu kay. Manas velorionman rinantapas dejarunkuchu, amam veloriomanpas rikurimunkichu. Katal. Maqtachata chiqnikunku kay fujimoristakuna. Hinaspa ninku, manam chay Fujimorinchikpa, Albertonchikpa, presidentinchikpa, chinunchikpa contranpi rimaqkunam chaykunam chiqnillikuqqa. Kikinkutaq chiqnillikuqqa. A ver, abogadontapas mana ni velorioman rinantapas dejankuchu. Ah, Rosaña, en vez de rabianayta wawqichallay panichallay. Chaymantataq chaymantataq ña nichkanchik riki, qayna punchaw, kunan punchaw, paqarin punchaw kachkanchik riki chay duelo nacional, Congreso aprobakaykamun, Mama Boluarte publicakaykamun. Chaywanqa nichkanchik ya pikunam chay fujimorista a la vista, pues a la vista. Aw, pero ichaqa Mama Boluarte kay mil, mil, claro, kay 2000, mana, no mil, 2021 watapi chay campaña karqa riki, campaña electoral, aw. Chay campaña electoralpi wawqillaykuna pallaykuna atipanakuy karqa. Y chay atipanakuypi Mama Boluarte rimarqa riki, como cualquier político, como cualquier debate presidencial de vicepresidente, chaynamataña nisunchik riki. Chaypi kay Mama Boluarte tuparqa riki vicepresidentawan riki, piwanmi astawanqa tuparqa kay Mama Patricia Juárez, kunanqa congresista de la República riki. Paywanmi tuparqa, kunanqa Patriciawanqa kay Mama Boluarteqa amigachañam kanku kay gobiernopi kaptin ya. Pero chay campañapi nispan, o sea, chay campañapi kay Mama Boluarte rimarqa kay tayta chinomanta kaynata. Apuesto uyarisunchik. Retroexcavadoras y camiones para ayudarlos con su tarea. Ari, kaypi nichkan riki Mama Patricia Juárez, ari tayta Fujimoriqa yanapakurqa, allinta rurarqa nispa defendichkan riki. Ñuqaykupas chayna allinta rurasaqku nispa riki, pero Mama Boluarte kaynata rimarirqa. Señora Boluarte. Sí. En los 90 apareció un personaje de tipo oriental y nos dijo a todo el pueblo peruano: "Trabajaré con honradez, tecnología y trabajo". ¿Y qué nos dio? Honradez es el sexto presidente más corrupto del mundo. Trabajo, lo primero que hizo fue despedir a miles y miles de trabajadores en el Perú que hasta hoy siguen peleando su reincorporación a sus formas de trabajo. Tecnología, desde los 90 hasta la fecha, el Perú ni siquiera es capaz de producir la llanta de ese tractor en que se subió ese señor oriental. Y la hija, que es candidata ahora, la señora Keiko Fujimori, ya fue cogobierno con su congreso mayoritario. Y permítame mostrar para muestra un botón. Tengo el oficio número 144 de la Municipalidad Distrital de Puños, que le dirige a la presidenta de la Comisión de Presupuesto, a la señora Karina Yulisa Beteta, y le pide presupuesto para poder atender los problemas de su escuela rural, el alcalde preocupado por la educación de su juventud y de su niñez. Y en el presupuesto de ese año, ¿lo consideraron? No lo consideraron. Entonces, ¿cómo podemos confiar en las ofertas que dicen ahora que van a llevar agua y alcantarillado a los pueblos del Perú? No muy lejos de Lima, acá en el Callao, el asentamiento humano que lleva como nombre Keiko Sofía Fujimori, que por cierto, la señora no conoce ese asentamiento humano. Y veamos la pobreza de ese asentamiento humano. Miren ustedes cómo está. No tiene alcantarillado, no tiene agua, no tiene desagüe. Sus niños están caminando sobre la tierra. Esta es la forma en la que vive allá, en ese asentamiento humano. Nosotros nos acercaremos al pueblo a resolver estos problemas. Para hacer y este no haremos, más permítame para terminar, y no haremos de que el pueblo venga a mendigar sus atenciones básicas. Gracias. Gracias. Para hacer más interactivo este diálogo. Arí, chaynata chaqay rimarin wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama Boluarte campañapi kunanqa riki chochera, chochera causa caserita. Yapaykusunchik kaypi qamkuna manapas iñinkichik chayqa imitadores no es su voz niwaqchikpas waqaya. Para ayudarlos con Primero su tarea. Patricia, a ver kayta ¿Tiene un comentario? sumaqta upallaykachisunchik. A ver, vamos a volver a repetir. A ver kayta tardaykusunchik. Ah, ari campañapiqa riki runaqa paykunapa kaqllatami rimakunku imatapas aw. Ah, pero kayna willakuykuna puririn hinaptinqa chaypiqa aypanakuchkanchiktaq riki. Llulla kasqan chiqap kasqantapas. Ah, ahí está, vamos a escuchar primero a Patricia Juárez. Imatataq chay ruwarullani ancha anchakaman. A ver, kaqlla uyachaykusunchik, a ver. Señora Boluarte. Sí. Ahí está, En los 90 Patricia Juárez apareció y un personaje de tipo Ah, oriental. ahí está, tipo y nos oriental, dijo a mira. todo el pueblo peruano, trabajaré con honradez, tecnología y trabajo. ¿Y qué nos dio? Honradez es el sexto presidente más corrupto del mundo. Trabajo, lo primero que hizo fue despedir a miles y miles de trabajadores en el Perú que hasta hoy siguen peleando su reincorporación a sus formas de trabajo. Tecnología, desde los 90 hasta la fecha, el Perú ni siquiera es capaz de producir la llanta de ese tractor en que se subió ese señor oriental. Y la hija, que es candidata ahora la señora Keiko Fujimori, ya fue cogobierno con su congreso mayoritario. Y permítame mostrar para muestra un botón. Tengo el oficio número 144 de la Municipalidad Distrital de Puños, que le dirige a la presidenta de la Comisión de Presupuesto, a la señora Karina Yulisa Beteta, y le pide presupuesto para poder atender los problemas de su escuela rural, el alcalde preocupado por la educación de su juventud y de su niñez. Y en el presupuesto de ese año, ¿lo consideraron? No lo consideraron. Entonces, ¿cómo podemos confiar en las ofertas que dicen ahora que van a llevar agua y alcantarillado a los pueblos del Perú? No muy lejos de Lima, acá en el Callao, el asentamiento humano que lleva como nombre Keiko Sofía Fujimori, que por cierto, la señora no conoce ese asentamiento humano. Ay, tapus wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, campaña rimasqanmi kay, entonces kaypi manaña leyisunñachu mastaqa. Qamkunaña chay conclusión nisqanta hurqukuychik. Campañapiqa hasta ima chiqninakunku ma presidenciaman yaykuspaqa rantinakurunku, amigucharikuyarunku. Chaymi chay democracia. Chaymi chay democracia. Chaynataqsi wawqillaykuna paykuna chaynallataqsi velachkanku riki mama este Ana Cecilia Gervasi. Mama Ana Gervasi pay riki wañukullan riki cuartonpi mana yachakunchu ima wañukusqan. Chaymi wakin yachaysapa niqkuna nichkanku chay bidón bidón nichkanchik este chay wasin chaypi wañusqata tarirunku rikaw ayllukuna riki seguro mana comunicación karqanchu karupi karqa hinaptin qayanku hinaptin chayñam chinkarunmi maskapuwayku hinaptin policía rispan tarirun wasinpi wañusqata chay nichkanchik mana yachakunchu imawan hayk'an wañukusqan rikaw wañukurqa unquywanchu wañukurqa wañuchisqachu icha a propósitopas mama Boluarte wañu imarachinpas ama rimananpaq porque kay mama Ana Gervasiqa riqsirqa riki llapa secretonkunata rikaw quizá nirqapas kaqlla palacioman kutichiway ministro kanaypaq mana chayqa willakurusaqmi nispapas rimaymarqapas imaya karqa imaynaya porque kaypiqa riki sorpresa niswanchu algo ima niswantaq que suenakamuchkan fiesta riki ahora aquí Nueva algo sospechoso chay wañukuy mana yachakunchu ni kunankama publicamunkuchu imawan wañukusqanpas imanasqa algo raro chaymi nichkanku yapatawan rimaspa mama Boluarte riki mana kikin makinwanchu astawanqa riki wañuchiqkunata mandaykunman kasqa o paypa mandatunwansi wañurachinmanku kasqa wasillami nos wichqaykurqaku nispataq rimaqkuna rimapakunku maykamaya chay chiqapas kakun quizá llullapas kakun quizá chiqappas kakun mana yachanchikchu. Chaymanta a ver imatawantaq kaypi rimarisuanchik del tayta Nicanor Boluarte, Nicanor Boluarteta riki nichkan fiscalía kay Limapipas prefecto subprefectokunataqa tayta Nicanormi churarqa qullqita cobrakustin nispa nichkanku. Entonces poco a poco avanzamuchkan porque yunkallapiraq waka este nortellapiraq chay karqa rikaw hasta rantinakusparaq rikaw. Ay, kay lawkunamanqa mana chaymanta uyachkarqanchikchu, pero kunanqa ña Limamanpas chayarunña. Limapi subprefectos, prefectokunatas paysi churanman karqa. Y chayna kaptinqa posiblemente, posiblemente nichkanchik aw kay Ayacuchopipas umay llaqtanchikkunapipas chura imarqapas imaynaya kikinku yachanku. Bien, wawqichallay panichallay, bien, mari, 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 mari kay programanchikpi. Chaynallataq kay congreso congresomiki leyta ruwakuykun riki amaña chay organización criminal kananpaq. Aw, chay lapizchawan chay Perú libristakuna, fujimoristakuna riki kuskanchakuykuspanku leyta aprobakuykunku porque partidunku riki investigasqa kachkan. Perú Libre, tayta Cerrón jefen kasqanrayku y Fuerza Popular mama Keiko jefan kasqanrayku. Y paykuna leyta ruwakuykunku amaña kay organización criminalpi chay partidos políticos involucrasqa kananpaq. Pero chay leyqa kay siempre rimasqaypi hinapas ari estudiante kaptiyma kaynata amawta rimaq, amawta de derechos. Echa la ley, echa la trampa, chaqay trampan kachkan. Leyta ruwakuykunku paykunapaq, pero chay leymanqa hasta tayta César Hinostrozapas hapipakuchkanña. Chay leypim nin manaña organización criminal kananpaq, ñuqa organización criminal niyuqchu kayku. No, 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 yo soy Santa Palomita. Santa Palomita ni kay tayta César Hinostroza rikurirun chay leywanqa. Kaywanqa llapa huchanta pampachaykunqaku riki. Chaynam kay congreso riki wawqillaykuna, chaynam kay congreso riki. Leykunata ruwakun kikillankupaq, amiguchankunallapaq. Leyes personales. Mana chayllachu kaqay congreso, congresomanta kaymanta tukunanchikpaq, malla mama congreso fotontapas churamusqanichu. Kayllataña churaykusunchik. A ver, ¿dónde está? Kay qillqanku qillqallataña churaykusunchik, ahí chay yaykuya. Chaynaykuspa wiñaykachisunchik. Ajá, listo. Perú Libre nichkan riki inmunidad parlamentaria kachun nispa. Manas kay Perú Libre Fujimorismo chay wakiq comunistakuna munanchu kunanqa investigachikuyta. Después paykuna leyta ruwakuchkanku llapa congresistaqa kachun inmunidadniyuq anki imataña ruranqa wañuchinqa suwakunqa hinaptin mana juez ni fiscal ni pipas atinqañachu investigayta. Kay hacha congresistakunata wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal congreso? Manaña congresistaqa manaña tupaykunaña kanqa santas palomas angelkunaña. Angelkuna pampachakuyninwan rikaw. Pero imaynama wawqillaykuna pallaykuna a ver ima huchayuqpa riki investigachikunanmi paykuna esos enemigo político o llaqta runata eso chay tukukunata chay llaqtalluna chay protestaqkuna chaykuna uchku wasipi ismuchunku asnachunku wañuchunku. Aw, pero paykunaqa mana wawqillaykuna pallaykuna kay iniciativa legislativata pitaq presentaykurun José María Balcazar Zelaya. ¿Ah? Legislador por Lambayeque de la bancada Perú Libre. Tal Cerrón, ¿ah? ¿Qué tal lapicitos, lapicitokunapas kunanqa chaqaya imam uyankuta qhawachikuchkanku. Yaykurunankukamalla kasqaku Santa Paloma maqtacha. Ñuqanchik cambiasunchikmi llaqtapaqmi llaqtapaq llaqtapaq kunan kikillankupaq uytunkupaq aychankupaq. Hasta leykunapas wawqichallay panichallay. Bueno, chaykamalla rimarisunchik, kaynamanta rimachaykusunchik Patricia Benavides. Paymanta rimachaykusunchik Patricia Benavidespa wasintas wawqillaykuna pallaykuna lliw yaykurullanku, o sea, taqwichakurunkuya. Chaytam sutin riki allanamiento. Chaytaq juezpa kamachisqan fiscalkuna, policiantin chaytaq ruwanku rikaw. Chay División de Investigación de Delitos de Alta Complejidad de la Policía, como el DIVIAC, fiscales especializados, cuellos blancos, chaykuna riki fiscal tayta Abelardo César Caicho Ramis, Ángel Iseta Tábara Roque y Cristian Genaro Alfaro Cáceres, chay riki paykuna punta patronninkupa mama Patricia Benavides wasin taqwichakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Kimsa fiscalkunata, mamallay mama, pantachkanchik, pantachkanchik kaypi, pantachkanchik. Corregichaykusunchik kay, corregichaykusunchik. Kay mama Patricia Benavidespa wasinta chay delito de amplia complejidad de División de Investigación de la Policía, chay famoso DIVIAC, investigayku. Hinaspan taqwichakurun rikaw, imallatapas tarisuwan nispa. Chaynallataq kay mama Patricia Benavidespa brazonkunatapas, brazonkunam kasqa kay fiscalkunaqa, ñuqa kay fiscalchik allin qarikuna nispa piensarqani, mana, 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 sin. Tikranpa chaymi kanan ratuchallanpi corregichkanchik rika, tikranpatam qhawarullasqani wak letrachata riki. Kay tayta fiscal Abelardo César Caicho Ramis y Ángel Iset Tábara y Cristian Genaro Alfaro Cáceres paykunas kasqa brazon kay mama Patricia Benavides fiscal kaptin. Taksa fiscal chankuna, brazochankuna. Paykuna wasintapas taqwichakurunku, hinaspa ima huchatapas maskachkanku riki kay mama fiscal chaynallataq qatiqninkunata involucranankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama Patricia Benavides fiscal kaspansi riki tayta Caichota César Cay Abelardo César Caicho Ramis payta riki hikutanman kasqa. Aw. Qamtan tercero fiscaliaman riki churasqayki kay fiscal corporativa Santa Rosa nisqanman. Chaypim riki aja munasqanchikta rurakusunchik nispa riki aw. Chayna wawqillaykuna munasqanchikta rurakusunchik. Favoreceykunkim kay Luis Castillo Alba, investigado por caso de Cuellos Blancos. Amañam payta investigankiñachu, chay llapa investigación papeltam chinkarachinki. Chay tayta Castillo Albas pagasqa 60 mil dólares nisqanta. chay asesorninkunaman amaña investigasqa kananpaq. Ah, qué tal fiscal? Y más chaqwa riki, más investigación hamukuchkan mama Patricia Benavidespa contranpi, pero payqa nichkan ñuqataqa investigawachkanku Castillota uchkuwasiman apaykuptiymi, chaymantam chiqniwanku castillistakuna, chay izquierdakuna, zurdukuna. Ñuqaqa apaykachina ama Venezuela hina kananchikpaqmi, y Venezuelam apaykuwanchik, pero mana Castillowan sino Boluartewan. Estamos peor que Venezuela. Ah, estamos peor que Venezuela. Manañam kay gobierno contranpi rimaswanñachu, chaymanta nichkani peor que Venezuela nispaqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana gobiernopa contranpi rimaswanñachu, rimanki ya. Ni periodistapas nimapas hasta leykunapas ruwakuchkanku ama gobierno contranpi ni congresistakuna, chay hacha runakuna, gobiernopi kaqkuna paykunapa contranpi ama imatapas haykatapas rimanapaq. Con eso wawqillaykuna pallaykuna tukupayninman chayaykunchik, huk horallatam programata ruwachkanchik rika, huk horallata maski una unayta rimasqaqa manam aguantanchikchu. Ni ñuqapas willakustin aguantanichu siempre hora, huk horata rika, tardechaña kaspapas huk horata o temprano kaspapas siempre huk horata. Chaynaqa tukupayninman chayaykullanchik kay rimariyninchikta wawqichallay panchallay.